I bas menaken ibadahta wari enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Dibata, Bapa kami si kundul i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan. Igejap kami keleng ateNdu si nemani kami, tetap kami mejuah-juah seh paksa enda. Enggo pulung kami kerina anak-anakNdu, ate kami i bas wari Minggu si badia enda, Tuhan, ngaloken kataNdu, megiken kataNdu. Kam nemani kami i bas bena-bena nari ibadah kami seh kari kedungenna, Bapa. Urapindu kami pribadi lepas pribadi, gelah malem ate kami ngikuti ibadah kami wari enda, terpuji termulia gelarNdu arah kegeluhen kami. Bapa i Surga, ertoto kami man baNdu, nandangi kemahenNdu pandita kami, si kentisik nari mbabai ibadah kami enda. Pasu-pasundu ia, Bapa, urapindu ia, jenari kebenaren firmanNdu kari sisehkenna, malem ate kami ngawan perpulungenNdu guna ngalokenca, jenari kataNdu e mpegegehi kiniteken kami kerina anak-anakNdu. KuasaNdu erdahin i bas ibadah kami enda, Bapa. Tek kami maka Kam tetap erkeleng ate man kami kerinana. Bapa i Surga, enda me sembah toto isehken kami man baNdu, endesken kami i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Mari bengket kita ku bas kebaktinta. Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus. Selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas ingan enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo kebaktian live streaming Pos PI GBKP Jepang, Minggu 12 Juli 2026. Sada, teremna si ngikuti kebaktin Minggu 5 Juli 2026, via Zoom 37 kalak, live streaming 100 kalak. Dua, kolekte Rp1.500.000. Telu, si ertugas i bas kebaktin wari enda, e me GBKP Runggun Sumber Mupakat, Klasis Kabanjahe Sukarame. Empat, si ertugas i bas kebaktin Minggu 19 Juli 2026, e me GBKP Jalan Kutacane, Kabanjahe, Klasis Kabanjahe Sukarame. Lima, pengkhotbah Minggu 19 Juli 2026, e me Pendeta Iswan Ginting Manik, Pendeta Tugas Khusus Unit Sumber Daya Manusia Moderamen GBKP. Cibarem momota. Bengket kita ku bas kata penaruh. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Minggu enda igelari Minggu Merdang. Enda salah sada minggu khusus iaturken gerejanta guna banci mereken pengertin kerna penjamini Dibata i bas geluhta, ras penjemba kerna pentingna peningkaten ekonomi jemaat. Salah sada dampar seh Berita Si Meriah ku bas kegeluhenta, e me mabai reh sikapna ras reh raturna kita menaken, ngangkai, ras ndalanken pendahinta. Alu tujun gelah kegeluhenta reh ulina, ras terpuji gelar Dibatanta. Turang ras senina, mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si Badia, i bas kehamaten ras keriahen ukurta. Mari ras kita rende. Mari sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa si masu-masu kerina pendahinndu. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si tetap erdahin guna kiniulin manusia. Ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap mpelimbarui gegeh ras kepentarenndu, perkuah ate ras dame, i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kidekah doni enda lit denga, lalap lit paksa nuan ras paksa rani, paksa mbergeh ras paksa mokup, paksa perudan ras paksa perlego. Lit suari, lit berngi. Erpalasken kata enda, sipuji Ia alu pujinta nomor si enggo isikapken tim. Silakan. Amin. Pujin man Dibata si mperdiateken kegeluhen. Senina ras turang, Dibata enggo nepa doni enda i bas kerina isina alu sada pedah man banta, e me gelah banci sipekena-kena guna kiniulin kegeluhenta, dingen terpuji pe gelar Dibata. Enda me sura-surana si mbelin, menaken itepana kerina si nasa lit. Malem ate kami nggeluh i bas rencanaNdu, o Tuhan, terpujilah gelarNdu. Dibata nikapken benih ras masu-masu perturahna seh erbuah alu erlipat ganda. IberekenNa ulih pendahin man banta, gelah reh ngasupna kita nehken si ngena ateNa. Bujur Tuhan, terpujilah Kam. Meherga kal iakap kami kerina pemereNdu i bas geluh kami. Tuhan ulu pemeteh ras kepentaren. IberekenNa pemeteh ras kepentaren man banta guna ndahiken dahin si ngena ateNa. Terpujilah Kam Tuhan, i bas pemeteh ras kepentaren si enggo iberekenNdu man kami. Mari tole sipuji Tuhan dingen sipermuliaken gelar Dibatanta, si enggo mereken erbage-bage kiniulin alu ngendeken ende-enden pujinta. Pengakun dosa. Turang ras senina, bage ulina rencana Dibata man doni enda ras kerina isina. Mari dage sigargari pusuhta, ngejapken ras ngakuken kelepaken ras kinilatuanggungenta i bas makeken kepentaren si ijujurken Dibata. E maka nintalah sekalak-sekalak. Ngaku kami, Tuhan, igejap kami, langa kami tutus makeken kepentaren si iberekenNdu, bage pe ngaturken pendahin kami. Langa kami ngasup makeken waktu alu mehuli. Langa kami pentar ngaturken pencarin kami. Erpalas kata ibere kesempaten banta memasuki paksa teneng. Persilahken. Guna tole nggejapken dosanta man Dibata, sipuji Ia arah ende-enden nomor 76 si aturken tim musik. Gundari seh kita ku bas berita pengalemi dosa. Turang ras senina, meriah kal ukur Dibata ngidah kalak si ngakuken dosana. IkatakenNa man bandu, selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man bandu, kerina kam si ngakuken dosandu, erpalasken Jesaya 40 ayat 17 seh 18 nina, Dibata si Badia nu Israel, Tuhan si ngkelengi kam ngataken man bandu, Aku kap Tuhan Dibatandu. Aku ngajari kam guna kiniulinndu, janah naruhken kam ku bas dalan si man dalankenndu. Bicara patuh kam man perentahKu, tentu maler man bandu kemalemen ate desken lau, janah kemenangen ku kam nepet, desken galumbang si ergalun ku tepi laut. Meriah ukurta erkiteken enggo ialemi Dibata dosanta, e maka mari dage ras kita muji Tuhan, arah ende-enden si enggo niaturken tim musikta. Silahkan. maka sidengkehken puji-pujin man Tuhan i bas runggunta nari, Runggun Sumber Mupakat, Klasis Kabanjahe Sukarame, ipersilahken kami alu mehamat. Puji Tuhan, i bas puji-pujin runggunta, runggun Sumber Mupakat, Tuhan masu-masu kam kerina. Kekelengen Tuhan kerina, seh waktuna kita ngogeken ogen si pemena, e me tersurat i bas Markus 4 ayat 26 seh 29. Markus 4 ayat 26 seh 29, kuogeken man banta kerina, bagenda kata Dibata. Iterusken Jesus ngerana nina, "Kinirajan Dibata banci kin iandingken ras sekalak si ngambur benih i jumana? Paksa berngi tunduh ia, suari idahina dahinna. Kidekah si e benih ndai ersuli turah pe. Tapi kuga carana turah labo ieteh perjuma ndai. Mahan bana taneh enda mereken asilna. Tangtangna ersuli, jenari ertangke, kenca bage maka erbuah. Kenca metua buahna ndai, mulai isabina, sebab paksa rani enggo seh." Terjeng jenda me ogen si pemena. Ketuahen me kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari ras kita ertoto kerna kata Dibata. Enggo sikap kami megiken kataNdu, Tuhan, ngerana Kam man kami. KataNdu kegeluhen kami. Kami enda nggeluh labo erpalas doni enda, tapi erpalas kata Dibata, firman Tuhan. Bereken kuasaNdu man kami kerina, baik kami si hadir i gedung enda, bage pe nandangi kekelengen kami kerina si hadir alu Zoom, bage pe alu media sosial enda. Tuhan, bere kuasaNdu ndemi kami, gelah kami mampu mendengar firman alu si terbaik bas diri kami, gelah e jadi erta kami si erbahanca Kristus teridah arah kami, i ja pe perjatken kami taneh enda. Kemahen Tuhan, pasu-pasuNdu nehkenca, gelah alu kuasa, lah lo bage terjadi mujizat man kami, terjadi kebangunan iman man kami kerina. Enggo sikap kami megikenca, ngerana Kam man kami i bas gelar Tuhan Jesus. Amin. Kekelengen Tuhan, sebagai bahan khotbah enda isuratken i bas Pengerana atau pe Pengkhotbah 11 ayat 4 seh 7. Pengerana 11 ayat 4 seh 7. Bagenda nina kuogeken Pengerana 11 ayat 4 seh 7, "Kalak si nimai mehuli lebe wari, lalap ia la merdang, lalap ia la rani. Kai pe Dibata si njadikenca, janah la terantusi pe, la iangkandu perbahanenna. Bagi la iangkandu pemenan kegeluhen i bas bertin. Tupung erpagi-pagi arus kam merdang, bage kalah perbahanenndu tupung berngi. Sebab la sieteh apai si mehulina perturahna, banci jadi duana mehuli perturahna. Sinalsal matawari erbahan meriah ate, seh kal senangna kune ngasup kita ngenanamisa." Terjeng jenda kata Dibata, ikataken kami Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, baik kita si hadir i bas ruang enda, bage pe man kekelengen kami kerina alu via Zoom si lit i Jepang. Baik ntah tegun anak kami kam, mungkin ya tegun senina turang kami, kami sangat mengapresiasi kehadirenndu kerina i bas berngi enda. Kami sangat senang perjumpan ras kam. Akap kami adalah bali ras ngidah ayo Yesus, melihat wajah Yesus. E maka selamat man bandu kerina, janah aku Pandita Set Perangin-angin mungkin ntah lit nge itandaindu, mungkin ndeher kutanta. Kami i Ujung Bawang, ndeher Cingkes, ndeher Talimbaru, ndeher Sinaman. Pasti ada kam orang dekat di situ. Selamat man bandu, syalom man kam kerina. Aku Kabid Diakonia Moderamen GBKP. Sesekali enda banci jumpa ras kam. Jadi, kari arah WA group kita banci berkenalan kerna si e, sebab pasti keluarga juga pernah bilang sama kami bahwa ada keluarga kita, anak kita, permen kita yang bekerja di Jepang. Jadi piga-piga renungen ate kami sehken kami guna menyemangati kita kerina i bas minggu enda, e me Minggu Merdang. Ya, Minggu Merdang ntah pe Minggu Nuan. Sehubungan ras temana, kalak si merdang tentu rani. Kalak si merdang tentu rani. Ya, enda temana sekali enda. Hukum tabur tuai, kalak merdang tentu rani, orang yang menabur akan menuai. Pertama lebe, si ateku kusingetken man banta adalah bahwa dari awal program Tuhan adalah supaya manusia sukses. Jadi, tangtang manusia ijadiken, Tuhan tak pernah berprogram manusia itu melarat, tapi sukses, sejahtera, damai, orang keren, orang hebat. E maka, sebelum menjadikan manusia pada hari yang keenam, Allah telah menciptakan segala kebutuhan dan keperluan manusia. Hari pertama sampai kelima. Adi siandingken gundari e, enggo ijadiken Tuhan rumahna, jumana, hotelna, pesawat terbangna, jet pribadina, sama ya. Baru Dia menciptakan manusia. Memang program Tuhan sukses. Jadi, secara Alkitabiah, bagah sura-sura Tuhan. La jadi sura-surana ndai karena manusia, ulah manusia, itu berarti kan keberdosaan manusia. Jadi, kemiskinan, kesusahan, situhuna dosa nge bage. E maka nina pustaka, si la erdahin la pala man, karena telah melanggar firman. E maka kita diproduk, produk Tuhan yang baik untuk sukses. Itu maka kalau kam baca, kita baca, tokoh-tokoh Alkitabiah, i bas padan si dekah kerina, baik Abraham, Yusuf, Yakub, Salomo, siapapun yang Anda baca, orang-orangnya pasti orang sukses, orang kaya. Karena memang begitu firman Tuhan. Jadi, ketidaksuksesan itu adalah pelanggaran terhadap firman. E maka kalak si jadi pikiran, penjahat-penjahat, pinangko, yang membuat tidak nyaman adalah karena kesusahan dan kemiskinan. Maka negara-negara maju seperti Jepang umpamana, orang itu bisa berdisiplin tingkat tinggi, ya, berharga sekali waktu karena kesuksesan mereka. Orang sukses itu yang membuat dirinya berkualitas. Perkadena kin berkualitas, waktuna pe berkualitas, perpanna pe berkualitas, pendahinna pe berkualitas. Karena dia sukses. Ketidaksuksesan maka orang telat-telat, maka kalak melakukan kejahatan, ketidakbenaran. Itulah yang kita telah rasakan. Mungkin kam pe kerina enggo gejapkenndu nge, adi kam sebelum ku jenda i jenda, uga amburadulna kehidupenta baik bas jabu, bas gereja dan bas masyarakat. Itu karena kesusahan. Tapi adi orang sukses, semuanya akan baik. Alamnya juga baik, airnya juga baik, hewan-hewan juga baik, itu maka negara-negara maju harga hewan saja, harga ikan saja bisa masuk penjara 2 tahun gara-gara membunuh atau menebang pohon dan sebagainya. Beruntung kam banci ka erdahin i negara maju si sangat menghargai apapun. Ya, termasuk waktu. Ya, mungkin 1 menit, 1 menit saja itu sangat mempengaruhi masa depan i jena bage kira-kira. Enda pertama. Jadi kita diproduk untuk sukses. Berjuang, sukses harus. Di angan-angan pe la lit, cita-cita pun tidak ada, bagaimana Anda bisa mencapai itu? Karena angan-angan doa kita itu adalah doa kepada Tuhan, e maka pasu-pasuna, e maka adi la lit sura-sura, bagaimana bisa jadi? Mungkin kam ku jenda erdahin, ya mungkin dengan cita-cita ya. Terus berjuang. Ingat, kalau Anda percaya dengan Yesus, maka Anda orang sukses. E saja kuncina. Mendukung statement enda, pernyataan enda, itu yang disampaikan di dalam firman yang kita baca ini tadi. Di dalam Pengerana, Pengkhotbah ini. Ya, kai si katakenna bas Pengkhotbah? Enda nina, ula timai musim baik, wari mehuli, jangan tunggu situasi baik, maka Anda berjuang, Anda bekerja, maka Anda menanam, menabur. Ya. Jadi, ate Tuhan dalam rangka untuk programna supaya manusia itu sukses semua, merdang, nuan, itu kan sama dengan berkarya, ya. Ini adalah menunjukkan jaminan hidup bagi manusia. Jaminan geluh ka e. Merdang, ya, merdang ini kan kapan pun boleh. Adi ndai bas invocatio, kidekah doni enda lit denga, lalap lit paksa nuan. Jadi lalap lit paksa nuan, lalap lit paksa merdang. Jadi supaya Anda sukses, lalap lit paksa merdang. Aku mungkin genduari seperti bagenda, seperti ini. Tapi siapa yang dapat memprediksi saya seperti ini terus? Kalau saya tanam sekarang jeruk 50 hektar, nanti sekali panen dia mungkin dapat 100 miliar ya. Itu hanya 4 tahun. Itu ada terus, sebab waktu menabur terus ada. Ini adalah jaminan maksud saya. Jadi, Minggu Merdang, nuan adalah jaminan kehidupan bagi manusia untuk sukses sesuai dengan program Tuhan tadi. Jadi, jangan bayangkan Anda bisa sukses, damai, sesuai dengan program Tuhan kalau Anda tidak mau menabur, merdang tah pe nuan. Merdang e, nuan e sama dengan berkarya. Saya buat contoh sederhana. Dulu, orang tua saya menabur. Sekolahkenna aku. Gengkenna ngemo. Itaburna, isuanna, ierdangkenna bage gundari enggo rani aku jadi pendeta, jadi moderamen. Aku mbarenda erlajar gigih. Em merdang, akhirnya jadi. Erbuah. Ya, jadi karya. Karya kita. Apa karya kita? Itulah, ya. Aku rumah, ya, berjuang kal mendidik anakku supaya mengutamakan Tuhan dalam segala hal. I bas pendidikenna pe kuperjuangken kal supaya dia nanti setelah tamat, ya, dia menjalankan firman Tuhan. Sekarang satu yang tua, Grace, udah tamat dan udah kerja. Dan apa yang saya tanamkan dengan doa dulu, si kurdangken ndai, itu yang jadi, itu makan hukum tabur tuai ini. E maka gundari tiap gajian saja ia, "Pak, kasih sama mama ya," nina, labo mbuat buena. Kenapa bisa seperti itu dia? Karena saya telah tanamkan. Saya telah menabur. Enggo kurdangken. Bage. Jadi, apa yang kita tabur itu yang jadi. Gereja-gereja sekarang banyak yang bukan menabur bagi jemaat. Kami sering kunjungan-kunjungan moderamen umpamanya. Enggak dia manfaatkan kunjungan itu umpamanya untuk mendidik, menabur, membentuk jemaatna umpamana kuga ngalo-ngalo moderamen, kuga ngalo-ngalo tamu. Banci saja umpamana sektor ini yang menyiapkan makanannya nanti. Jadi semua berkarya ketika ada kunjungan umpamanya. Sekarang nggak ada lagi seperti itu, udah jarang itu. Jadi apapun yang terjadi di gereja kita, nggak ada kita menanamkan, nuanken, ya, yang terbaik, yang baik, si kari erdangken ke belakang. Aku enda nai itanam, nai merdang nande bapaku, gundari enggo. Kam seh i Jepang, kam telah menanam. Bagaimana perjuanganndu belajar bahasa Jepang ketika kam mau berangkat ke situ? Uga perjuangan nande bapa, sakai biayana les, karena anakku pe i kuta lit sedang les, mau ke Jepang juga. Banyak sekali pengorbanan-pengorbanan. Ah me menabur, ah me karya, ah me, ya, merdang. Ya, biar nanti kam mudah mengerti. Jadi, firman mengatakan, ya, untuk berkarya, untuk menabur, jangan menunggu waktu, jangan lihat dulu situasi, jangan lihat cuacanya baik. Ula nendu lebe wari mehuli. Adi nendu wari mehuli, la kam merdang-merdang. Adi la kam merdang, digan rani. Itu maka saya katakan tadi, hukum tabur tuai. Kalau nggak ada tabur, mana ada tuainya? Kam pun nggak mau belajar les bahasa Jepang, bagaimana kam bekerja di Jepang? Begitu ya. Jadi, nggak mungkin kalau sempat Anda tidak tahu bahasa Jepang, tidak les pun, bahasa Inggris pun tidak les, bekerja di Jepang itu kan nggak masuk akal, nggak logika. Kam pun nggak pernah nanam jeruk, kok ada jerukndu? Dari mana itu? Pinang kau bage. Ya, gelah kari enggo sieteh. Jadi memang seperti itu hukum yang diberikan Tuhan. Ya, i bas kegeluhen enda. E maka la banci lang merdang. Engkai? Karena itu adalah kehidupan. Ndai pe enggo kataken, produk dan program Tuhan enda, program Tuhan untuk baik. Jadi, gelah baik, e maka isediakan waktu selalu guna merdang, guna berkarya, ya, i bas kegeluhen enda. Gelah lalap rani, gelah hidup. Adi rani kan makan. Menggeluh berarti merdang, itu kehidupan. Ya. Jadi kalau kam tunggu dulu hari baik baru merdang, matilah. Sebab rani kan kehidupan. Adi la erdangkenndu, me la lit rani. Adi la lit rani, kai panndu? Mati. Maka orang yang nggak kerja itu sama dengan orang mati itu. Orang yang tidak berkarya, itu orang mati. Kebanyakan orang yang seperti itu, itu maka rumit kita, ya, dalam kehidupan. Ya. Pernyataan enda ngataken maka la pe mehuli situasi, ma bagenda sioge ya. Kalak si nimai mehuli lebe wari, lalap ia la merdang. Berarti kan ajakan ini baik mehuli wari, la mehuli udan, las, kai pe merdang. Kita harus sukses. Berngi, terang, ndai me katakenna, tupung erpagi-pagi harus gerdang. Bage pe tupung berngi harus merdang. Engkai? La sieteh apai si mehulina perturahna. Kai ertina enda man banta? Berarti enda ngataken, ini mengartikan bagi kita bahwa walau pe la mehuli warina, keadaan dalam tidak kondusif, ya, ma bage kira-kira, Tapi Anda bisa sukses di situ, di dalam ketidakkondusifan itu. Jadi ula timai e, bage kira-kira. E nina Tuhan, gelah kam sukses ndai. Jadi, baik cuaca bagus tak bagus, baik situasi sakit dan sehat, ya, apapun itu jangan menghalangi karya kita. Bage kira-kira enda maksudna man banta. Ya. Jangan menghalangi, jangan menghambat. Lihat diberu mbalu-mbalu Sarfat. Ya, janda Sarfat. Labo menghalangi banna berkarya man Tuhan. Ketika Elia mindo, "Enta bereken bangku rotindu," nina. Padahal rotinya pun sekali makan lagi sama anaknya, setelah itu mati. Tapi ketiadaan roti itu tidak menghalangi dia menyerahkan kepada Tuhan. Berekenna man Elia, "Kam serayan Tuhan ndai," nina. Jadi anak-anak Tuhan memang modelnya seperti itu ya. Tidak menghambat dan menghalangi. Ya. Labo lit ka situasi ka erbanca ka kita la berjuang. Aku lemah, aku bodoh, keadaan tidak cocok, tidak. Sebab engkai ikataken Tuhan, "Ula timai wari mejile," e ngatakenca, berarti di dalam situasi yang tidak baik juga Anda bisa sukses, bage kira-kira. Jadi nggak usah mengeluhkan situasi, apa yang kita alami, di situ pun bisa sukses. Anak-anak Tuhan itu terangnya dari gelap itu. Yesaya 58 itu. Ya. Anak-anak yang percaya dengan Yesus, terangnya akan terbit dari gelap. Gelap ka pe, situasi gak bagus, kondusif pe lang, cuaca nggak beres, SDM tidak cukup, orang tua susah, tapi apakah itu menghalangi kita berkarya? E maka lalap kita medem jam 11 maka medak. E maka sekali ka jam 2 nca man tunduh kang seben, e erbanca. Lanai lit sura-sura maju ke depan. Padahal kita kan diciptakan Tuhan programnya untuk maju. Kai nina i bas ogen, ndai i bas Markus. Seorang petani si menanam, ya, si ngamburken benih, menabur benih. Ketika dia tidur, paksa tunduh. La tehna kai jadi, kok tumbuh si suanna ndai, ise erbanca e. Labo tehna, kusuan jong, la kuteh kuga prosesna. Bali ras anak bas bertin. Ma labo tehndu ketika di dalam bertin, di dalam kandungan anak, bagaimana proses pertumbuhan? Nggak tahu kan? Aku pe mbarenda sewaktu aku bas bertin, lo kuteh. Begitulah kuasa Tuhan. Ya. Itu maka yang penting adalah merdang, suanken, berjuang, berkarya. Kalau soal hasilnya baik itu keadaan tidak pas, tidak cocok situasi, Tuhan yang menentukan. Walaupun siang atau malam, maksudnya malam di sini bukan ketika malam pun kita ke ladang, bukan seperti itu. Ini maksudnya adalah berkarya dengan sungguh sepanjang hidup. Tetap berjuang. Adi kam enggo gundari erdahin kerina Jepang, jangan bayang setelah ini aku pulang ke Indonesia. Mungkin kam ke Amerika, ke Eropa, ke mana-mana. Punya nilai juang yang hebat. Produkndu labo produk rendahan man Dibata, tapi produk yang hebat, luar biasa. E maka lima wari lebe njadikenca kerina kebutuhenta, maka jadikenna manusia. Kan bisa saja banna lebe jelma menggudung. Enca banna jelma, e maka ukurken kai nakanna, i ja ia tading, kai inemna, maka ukurken, kan bisa. Tapi tidak seperti itu, itulah berharganya kita, biar kam tahu. Jadi berkarya itu adalah sepanjang hidup, maksudna. Ya. Jadi, kalau kita tahu dengan menanam itu kita akan mendapat hasil panen, arah menuai, arah tanaman kita akan menuai, arah menabur kita menuai. Itu kan suatu jaminan yang hebat bagi hidup kita. Kenapa kita tidak berjuang untuk itu? Enda ngataken maka si nggeluh la banci ngadi ngerdang. Subuk suari ntah berngi, subuk pas situasi dan tidak, harus tetap berjuang. Subuk enggo metua ras nguda, saitun nguda denga harus semua berjuang, la lit cemas, la putus asa. Enggo pensiun la ngataken ngadi, tetap harus berjuang. Itulah hidup. Kecuali kalau Anda memang tidak hidup, ini kan dalam pasal ayat 6 tadi ya. Ayat 6, ndai enggo kuogeken. Tupung erpagi-pagi arus kam merdang bage ka pe tupung berngi. Sebab si mehuli banci apai pe ibereken Tuhan, baik malam dan siang, ya. Sebab Tuhan sendiri yang menentukan hasil dari kerja kita. Ayat terakhir kal nina ndai i je, ya. Pemberian Tuhan itu, ia ndingkenna, gelah keridat, sinalsal matawari erbahanca meriah ate. Kan enggo sitabur, enggo berhasil. Ndai enggo kuataken, dengan Anda berhasil, maka Anda akan disiplin. Lihatlah orang-orang Eropa, orang Australia, orang Jepang, orang Korea, orang-orangnya yang keren semua, orangnya berdisiplin. Mungkin melala kang kekuranganna, tapi si melebihen ka ia ndauh asa kita. Plastik pe mesera ndarami jajah plastik. Labo kai benteri ku ja pe plastik. Kenapa begitu tingkat kesadaran mereka kalau mereka pun bukan pengikut Yesus? Karena dia kan udah sukses dia. Jadi ketidaksuksesan yang membuat amburadul kehidupan. Berjuanglah dalam keluarga. Adi sukses kita sieteh kap. Cidur belona pe tamana ku kantongna. Labo buangna, dia akan tumbuh kesadaran sendiri. Seperti itu ya. E nina ayat 6, enda ndai, Tuhan yang membuat hasil, terus ayat 7. Jadi iibaratken e adalah sinalsal terang, terang sinalsal. Aku mbarenda enggo kusuanken bas diriku, enggo kuerjuang, suanken andeku bas diriku, gelah aku jadi pandita, enggo turah em terang. Enggo, em sinalsal, e lebe. Sinalsal matawari, si erban meriah ate, enggo, nina, seh kal senangna si ngasup ngenanamisa. Itu kan telah ditanamkan. Enggo iperjuangken. Kai mbarenda iserdangken ande man bangku, e enggo jadi. Kai si kuerdangken bas diriku enggo jadi, man anakku enggo jadi. Yang kuperjuangkan, kukaryakan telah jadi. Ngasup ngenanamisa si kuerdangken e, apa yang telah saya perjuangkan itu, andiko malem ate. Ya. Senang kal. Jadi kesenangan itu adalah ketika kita dapat menikmati karya kita. Enggo dilo berkarya, kai man imaten. Adi malas-malas nge je, kai man imaten. Kalau nggak maunya bekerja, apa yang perlu dinikmati? Jadi nikmat itu ada karena ada rani, karena ada ulih, hasil. Hasil itu ada karena ada menanam, karena ada merdang, ada nuan, ada karya. Jadi, ibaratna senangna kalak si ngenanamisa e uluna dari karyanya. Berarti senangna e karena karya. Jangan pernah Anda bermimpi, andiko senangna si ngenanamisa, adi kalak malas-malas, adi kalak si la nggit merdang. Jadi, orang yang tak mau bekerja, merdang, nuan, kai firman ayat 7, labo mungkin inanami seh kal senangna kune ngasup ngenanamisa, itu tidak mungkin. Jadi dengan kita bekerja, jadi seh kal senangna engkai. Karena kan udah dijamini, la mungkin adi suan saja pagai turah nge ia. Adi suan jong turah nge ia, la mungkin lang. Lit pe la turah karena kemarau apa, paling bas kemarau pe isuan, e pe turah nge deba. Berarti aku mendefinisikan seperti ini. Orang yang bekerja itu adalah orang yang pasti senang, seh kal senangna. Adi langa berbuah pandita enggo ka maka senang ka nindu gundari denga. Langa erbuah, itulah firman, itulah kekuatan Tuhan. Bagem ndai nuan kam berngi, berngi tehndu kin turah sinuanndu. Belanga tunduh kam turah jong tehndu itah lang. Lang. Berarti ada kuasa kan. Berarti kalau Anda berkarya, enda kami Jepang berkarya kam mulai, enggo kam berkarya sejena, latih kam belajar bahasa Inggris dan sebagainya. Sebelum pun kam mulai, ketika itu sebenarnya sudah senangnya kam. Jadi senangnya itu bukan ketika terakhir finalnya, tapi ketika awalnya. Seperti itu ya. Enda maksudna enda. Jadi sinalsal matawari maksudna, ya, itu kan berkat Tuhan itu. Si erbanca meriah ate ndai, berkat Tuhan ndai, ngasup kita ngenanamisa. Jadi mela mungkin sinanami adina labo lit sinalsal terang ndai ulihna ndai man kita. Ya. Jadi enda poin-poin si banci kusehken man banta berngi enda. Tuhan masu-masu kita kerina, selamat sukses, bage me ningku man banta kerina. Ertoto kita. Kata enda enggo seh man kami, Tuhan, guna tetap ukur kami, sebab Tuhan menjamini arah panggilan untuk merdang, nuan ras berkarya. Panggilan enda adalah jaminan bahwa kai si irencanakenndu dari awal penciptaan guna kesuksesan tetap ada sebelum berakhir kehidupan. E maka la banci lemas, la banci lemah, tetap harus punya cita-cita dan kerja. Ula malas-malas, em toto kami jadi bas diri kami, ras jadi man teman-teman kerina ja pe ringan, i bas gelar Jesus. Amin. Senina ras turang bas gelar Tuhan, gundari seh kita ku bas pengakun kinitekenta selaku kalak si erkiniteken, marilah ras-ras siakuken kinitekenta kerina. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku bas doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata si erkuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kita seh ku bas nehken persembahen enda, gia kari kita nehkenca arah, ya, mungkin transfer atau QRIS dan sebagainya, si enggo niaturken, tapi kita bangga dan senang karena e pe adalah merdang ka nge. Ya, kita erdangkan, kita tanam, kita kang pagi mere ulihna. Puji Tuhan, sada ayat saja kuakap, tolong iaturken. Endesken kami man bandu. Sada bagi pemerendu, persembahen kami bandu, gelah ialokenndu. Mari, toto kita kerna persembahenta si kari si bakal siendesken ras syafaat, toto kita. Jesus Tuhan, ndes kami me kari persembahen kami, enda inilai kami, ihayati kami sebagai menabur, merdang. E maka sada kehormaten man kami nehken persembahen enda. Tuhan masu-masusa, bereken mujizat bagi mujizat ketika Jesus memberi makan 5.000 orang, dua ikan lima roti bas 12 sumpit. Tuhan la pernah ngenen kitikna secara doni. Tuhan dapat memakai apa saja untuk memberi, sehingga sisa 12 bakul. Bage pe persembahen enda. Terlebih rezeki kami, gia pencarin kami berbeda, tapi iba, karena bagi Tuhan material dunia ini tidak perlu untuk membantu kami. Iendesken kami man bandu. Tuhan, totoken kami kerina senina turang kami, anak-anak kami si tading i Jepang erdahin, sehubung ras tema enda. Ia merdang, ia bekerja, berkarya i ja. Itopang kami bas pertoton i bas gelar Jesus, gelah ia mempatken waktu sungguh desken erdahin suari berngi. Sebab em sinalsal terang e, em kari erbanca sangap malem atena inanamina kerina e. Bereken kemampuan man bana, kesehatan, pentaren, SDM yang baik. Alu bage menjadi orang sukses ia kerina si berguna. Arah ibadah enda pe enggo ia isuan, itanamken nilai-nilai rohani man bana kerina. E maka kari ketika ia sukses, inget nang nande bapana. Isampatina i kuta, kade-kadena. Isampatina gereja GBKP enda. Sebab enggo isuan firman man bana kerina. Kami serahkan masa depanna, si langa erjabu gelah dat jodoh i bas gelar Jesus. Menjadi orang yang hebat ia kerina pagi. Em toto kami nandangi ia Tuhan, janah ibadah enda pasu-pasu gelah erdalan tiap mingguna. Si ngaturkenca kabit marturia ipasu-pasundu gelah tetap semangat memberikan ide-ide terbaik, pelayan terbaik. Ras petugas kerina diberkati, terlebih anak-anakndu, runggun sumber mupakat, si enggo nehken pujin ndai, si enggo nehken pelayanan enda, Tuhan masu-masu, gelah tetap berkarya berjuang, gereja sumber mupakat e, ibanna, isuanna, i je si mehuli, merdang, ierdangkenna si mehuli, e maka ise pe ku jah, igejapna ulihna arah ierdangkenna e. Bage min jadi nandangi runggun enda kari. Tuhan, endesken kami man Kam. Bage pe kerina tim IT, song leader, Kam masu-masusa, malem atena, kami enda nggeluh labo guna kami, guna Tuhan, labo perlu ukuri kami, kai si kerajangen kami, paksa berngi, turah, si suan e, la teh kami gua ceritana, bali ras anak bas bertina e, la teh kami gua prosesna. Bagem kari rejeki kami kerina anakndu, si berkarya enda, si bekerja enda guna Kam. Si nuan enda, sebab nuan kami sendah nuan kiniteken kami enda. Lanen kami situasi kondisina, beratna, dahin berngi enda. Lanen kami, lang-alangi bas nuan kiniteken enda. Em Tuhan, pasu-pasu GBKP Moderamen, gelah kerina semangat melayani, unit-unit, klasis-klasis, runggun-runggun, terlebih bangsa negara, gelah mejuah-juah ula terjadi bencana, terlebih pemimpin, gelah banci Tuhan Dibata ngaturken perdalanen negara enda, terlebih situasi kondisi enda, gejolak ekonomi bermasalah, bage pe erkiteken peperangen teman kami i doni enda akhirna berdampak ku kami baik i bas ndatken minak ras si debanna. Jesus, bereken kiniteken terang Tuhan, sinalsal matawari, gelah si perang adi perang Israel, Iran, Amerika si debanna. Dame doni enda erkiteken Tuhan. Endesken kami kerina e, bagem Tuhan, melala denga pertotonken kerna keberadaan kami, keluarga kami, gereja kami enda, bangsa enda, kerina isembahken kami man bandu. Tuhan ngelengkapi pertoton enda, gelah alu kuasa pertoton enda man kami kerina. Si erbahanca berngi enda kami idemi Kesah Si Badia, sehingga terjadi pembaharuan kehidupan, terjadi kebangunan rohani man kami kerina. Subuk si hadir i jenda, bage pe teman-teman kami, senina turang kami, si lit di perantauan i Jepang, ras i ja saja pe ia ngikuti ibadah enda. Terpuji Tuhan, isehken alu kiniteken bas gelar Tuhan Jesus. Amin. E maka, turang senina kerina si kelengi Tuhan, si akhiri ibadah enda, seh kita melasken perpadanenta man Tuhan. Turang ras senina, kam enggo ipasu-pasu Dibata alu mereken benih si mehuli, pemeteh ras kepentaren guna ndahiken dahinndu, uga dage nindu sekalak-sekalak. Erpadan kami, Tuhan, makeken pemeteh ras kepentarenndu guna ndahiken dahin si mehuli i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Ngena ate Dibata kalak si nggeluh i bas ketutusen ras pentar ndahiken dahinna. Erpadan kami, Tuhan, jadi kalak si bujur ras tutus i bas ndahiken kerina dahin kami. Dibata nuruh kam gelah nggeluh si sampat-sampaten, sebab rutang kap si megegeh nampati si kurang megegeh. Erpadan kami, Tuhan, makeken kerina si lit i bas kami, guna nampati teman rikutken kecibal geluhna. Segelah pendahin kami tuhu-tuhu banci jadi pasu-pasu man kalak si deban. E maka, sipepaguhi perpadanenta man Dibata enda alu ngendeken pujinta man Tuhan nomor 255. Persilahkan. Mari ertoto kita bali ras si niajari Tuhanta Jesus Kristus, ninta radu ras kerina melaskenca. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi i ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari. Erdangkenlah kekelengen alu ndalanken Kata Dibata si begindu i bas berngi enda. Jadi perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda. Guna jadi gegehndu alokenndulah pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. I bas dungna ibadah Minggunta wari enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ngataken bujur kami man baNdu, o Dibata Bapa kami si kundul bas Surga, igejap kami keleng ateNdu nemani kami, maka ibadah kami bena-bena nari seh paksa enda enggo erkedungen alu mehuli. KataNdu enggo aloken kami, Tuhan. Pasu-pasu kataNdu si aloken kami, ajari kami guna ngasup ndalani wari-wari kami erpalasken kata Tuhan. Pasu-pasu kami kerina anak-anakNdu si ngaloken kataNdu, subuk kami si tading i bas ingan enda i bas Indonesia enda, bage pe kerina senina turang kami si tading i bas negara Jepang. Tek kami Kam tetap mpersadaken kami kerinana teruh perkuah ateNdu. Ertoto khusus kami man baNdu nandangi kemahenNdu pandita kami, si enggo menaburken firmanNdu wari enda, Tuhan. Pasu-pasuNdu kata si sehkenna, pasu-pasuNdu kemahenNdu enda ras seisi jabuna, gelah ia pe malem atena katawari paksa pe, guna pebelangken kataNdu i tengah-tengah doni enda. Terpuji gelarNdu arah gelung kami, Bapa, i bas gelar AnakNdu, Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin.